Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады фадыгмӕ цӕстдарды хайады специалисттӕ ног ахуыры азы райдианы размӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ басгӕрстытӕ уагътой республикӕйы ахуырадон уагдӕтты. Горӕт ӕмӕ республикӕйы районты ӕппӕт скъолатӕ дӕр басгӕрст ӕрцыдысты. Фыццаг рады хъӕуӕг зынгхуыссынгӕнӕн фӕрӕзтӕй куыд ифтонг сты, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Скъолаты ӕвӕрд сты зынгхуыссынгӕнӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг стендтӕ. Уыдон ифтонг сты зынгхуыссынгӕнӕнтӕй ӕмӕ зынджы ныхмӕ тохы фыццаг рады дӕр цы хъӕуы, уыцы инструменттӕй. Пожарные щиты и огнетушители имеются во всех школах нашей республики. Практически все школы оснащены. Есть маленькие недоработки, и они будут устранены в кратчайшие сроки. Цалдӕр азы фӕд-фӕдыл Уӕлвӕткон уавӕрты министрад раразмӕ кӕны, скъолаты зынгсивӕрзты системӕйы сигнализаци кӕй нӕй, кӕнӕ та ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй нӕ кусы, уый фӕдыл фарст. Зынгсивӕрзты рӕстӕджы сигнализаци хъуамӕ скуса автоматон ӕгъдауӕй. Проблемӕ скъуыддзаг кӕй нӕ цӕуы, уымӕн йӕ аххосаг фыццаджыдӕр у, финансон фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, уый. Системӕ сывӕрын ӕмӕ йын йӕ куыстмӕ хъусдарынӕн хъӕуы дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ. Были заактированы все учебные учреждения, выданы предписания, и все эти материалы пересылаются в необходимые ведомства. Остались те же нарушения правил пожарной безопасности, которые были зафиксированы и в прошлом году, и до этого. Особенно это касается систем пожарной сигнализации, оповещения людей о пожаре. Они были смонтированы уже после восьмого года, там, девятом году, десятом году, которые тоже уже нуждаются в замене, потому что срок их уже истек давно. В обслуживании они нуждаются ежегодно, их должны обслуживать. Это тоже очень затратное дело. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ма иумӕйаг ахуырадон ӕмӕ скъолаты агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты уадзын райдайдзысты системон ахуырадон эвакуацитӕ. Ныр дӕр та бӕрӕг цӕудзысты зынгсивӕрзты рӕстӕджы эвакуаци сорганизаци кӕныны хъуыддаджы фӕдыл персоналы архайд ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ауадздзысты профилактикон беседӕтӕ зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уыцы фарстыты фӕдыл. Тедеты Роза, Икъаты Александр, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.